Rukon kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem bi. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hambaku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagée ureuëng tuha nyoe taat bak Droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubi tée lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak tuan bandum, ureuëng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilée Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensolatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." "Luar biasa, Jibril. Tapi Muhammad, kon geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keuh jih tukang protes Allah teungoh di akhirat." "Protes bagaimana, Jibril?" "Nanti di akhirat, Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi." Jadi abang tuan bandum, singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagée nyoe geutanyoe kakak ibu ban bandum, nyoe ramé lom. Sebab beudôh watée nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagée karéng lam umpang. Mata mandum watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal.